Pemirsa, kita akan memasuki habar nang panambayan. Sebuah truk bermuatan gula pasir DA 8907 PR ditabrak truk bermuatan puya DA 8391 BM di Jalan Gubernur Soebardjo Pal 18, Desa Malintang, Tolingkar Selatan, baisukan Senin 17 November 2020. Warga nang melintas wan tim relawan pun langsung memberikan pertolongan untuk mengeluarkan korban nang terjepit, kemudian membawanya ke IGD RSUD Ulin Banjarmasin. Sebuah truk bermuatan gula pasir DA 8907 PR ditabrak truk bermuatan puya DA 8391 BM di Jalan Gubernur Soebardjo Pal 18, Desa Malintang, Kecamatan Gambut, Kabupaten Banjar, Kalimantan Selatan, atau Tol Lingkar Selatan, baisukan Senin 17 November 2020. Terjadinya tabrakan nang mengakibatkan truk bermuatan puya mengalami ringsek berat di bagian kabin depannya wan sopir sempat terjepit sekitar setengah jam ini. Diduga truk nang memuat gula pasir kada memberi tanda wayah ban pecah. Warga nang melintas wan tim relawan pun langsung memberikan pertolongan untuk mengeluarkan korban nang terjepit, kemudian membawanya ke IGD RSUD Ulin Banjarmasin. Tahu lagi. Masih di IGD lagi nih. Kanan. Salah seorang relawan, Ipul, wayah takoni Prima TV memadahkan, awalnya truk bermuatan gula mogok di tengah jalan, namun kada memberi tanda, sehingga truk korban nang melaju menabrak bagian belakang truk nang mogok tadi. Ibaratnya tuh, jakanya ibaratnya ada kujut kan, bagi apa-apa otomatis kan nggak mungkin terjadi laka. Truk ini, truk yang di depannya ini parkir kah? Ini anu, Pak, kerusakan. Ah, nah, rusak. Kerusakan, tapi nya kada bagi apa-apa. Harusnya kan bagi apa-apa, Beri tanda. Di depan sana. Ah, iya, iya, iya. Nah, jaka bagi apa-apa kan, otomatis kan yang lain melihat dari jauh. Ada berapa orang korbannya? Satu orang aja, Pak. Supirnya lah. Ini supirnya aja. Kalau ini parkir lah. Ada parkir kerusakan di tengah, pas di tengah, di depan tengah tuh kan kerusakan. Nah, jadi yang lain kan kada melihat. Rekan korban, Hair, mengaku kada menyangka bila terjadi tabrakan, karena sebelumnya dirinya wan korban beimbaian dari Palangkaraya menuju Banjarmasin. Kami beimbaian bertiga dulu, beimbaian. Nah, sama-sama kami main isi minyak di Polihom. Bodi ini di muka lah. Paling mukanya. Nah, nomor dua, dulunya. Nah, beimbaian, Bang. Ayo, jarak jauh aku masih mah. Ya. Menandu aku. Kosong nggak nih? Bisi. Bisi. Iya, Bang. Iyalah, dari mana membawanya? Mulai Palangkaraya, Bang, memangnya. Mulai Palangkaraya rencananya bawa ke Trisakti. Oh, Trisakti. Bini korban, Hajah Wahida, mengaku kada merasakan adanya firasat, hanya saja belakangan ini korban terlihat bersikap lembut terhadapnya wan kedua anaknya. Kada ada firasat apa-apa pang, Mbak. Bagusnya pulakku pasnya berangkat hari anu, Sabtu. Nya Sabtu tu di Banjar. Aku kada ada muatan, jadinya kada usah bulik ke Palangka. Iya, ya, kada apa-apa. Soalnya kami Sabtu handak ke Banjar. Keluarga aku pangantinan. Kada apa-apa ai, jarnya. Pas balikan tu teselisih kami di Anjir situ. Cuma kada, namanya mobil banyak, jadi kami kada sempat melihat yang mana mobil truknya, sempat melihat. Cuma nya betelepon dengan anaknya. "Abah dia di Anjir sudah, Nak ai," jarnya. "Oh, iya, Bah ai, kami ke Banjar." "Iya, Nak ai, kada apa-apa ai," jarnya. Itu ja. Jadi kada ada, kalau ada firasat lain, kada ada, kada ada. Kalau nya menunjukkan apa, cuma akhir-akhir hayatnya tuh adanya baik benaran kami ini. Menurut habar nang didapat, truk bermuatan puya nang dikemudikan Budi, warga Jalan Murjani, Palangkaraya, Kalimantan Tengah, melaju dari arah Liang Anggang menuju ke Pelabuhan Trisakti, Banjarmasin. Di tengah perjalanan, tiba-tiba mobilnya menabrak truk nang berhenti di tengah jalan akibat pecah ban. Akibatnya, kabin depan truk mengalami ringsek berat, sedangkan Budi sempat terjepit sekitar setengah jam. Sementara itu, setelah sempat diberikan perawatan, korban nang mengalami patah batis wan luka di bagian kepala ini akhirnya meninggal di IGD RSUD Ulin Banjarmasin.